So welcome to the Poetry International Festival and to this program in which 3 of our festival poets will read their poetry. You will hear Maarten van der Graaff, Lisa Robertson and Raúl Zurita. First up in this program is the Dutch poet Maarten van der Graaff. He published his first collection in 2013, which was awarded the C. Bodding Prize, Debut Prize in 2014. Among other things, this collection is characterized by a great literary consciousness. Maarten van der Graaff proves to be aware of the literary world around him, that he takes part in a naturally confident manner himself. At the same time, he examines his surroundings and questions it. His many list poems, list of rituals, list of facts, list of calming activities, as well as the clocked poems in which many stanzas are given the time of action, he seems to try to create some sort of order in the chaotic, sometimes confusing world around him. I would like to organize an illegal poetry event, but because the rebellious and secret are fetishized by the producers of culture, I can't be bothered, he writes in Lists with People on the Cold Stone. He often comes across as socially engaged and politically inspired, but being socially, politically aware also brings about a consciousness of all the meaningless around him. Since Maarten van der Graaff burst onto the Dutch literary scene, his tone has been direct and he doesn't mince his words. So please welcome, graag uw aandacht voor Maarten van der Graaff. Good evening, goedenavond. Lijst met mensen op de koude steen. Ik wil geen cultureel ondernemer zijn. En roep vanaf de koude steen dat ik liefde wil. Ik ben ZZP'er. Ik wil liefde en een vrije kunst. Er zit geld in gedichten. En ik wil geld om halve liters te kopen. Want ik ben saai en verslaafd aan bier. Dat is een saaie verslaving. In een tunnel stel ik me voor dat alle wegen ondergrond zijn. Geen masochisme in romans meer. Of tv-series over zwijgzame, beschadigde mannen. Ik praat tegen je. Vanaf de koude steen praat ik tegen je. Ergens wordt een wil gebroken. Tjallar Kosolu op de koude steen. Ik hou van Tjallar en ik hou van Leon Saarloos. Leon Saarloos op de koude steen. Hanna van Binsbergen en Matthijs Ponte op de koude steen. Op de koude steen zitten is strafwerk. Je kunt een doodsmak maken op de koude steen. Ik zou een illegale poëziebijeenkomst willen organiseren, maar omdat het opstandige en geheime gefeticheerd worden door cultuurproducenten heb ik er geen zin in. Ik ben niet gekomen om een warme steen te brengen. Het licht wordt smeriger, het handschrift obsessiever. Arno van Vlierbergen en Matthijs Stratsaert op de koude steen. Bert van der Beek op de koude steen. Op de koude steen zitten is liefdewerk. Op de koude steen zitten is een dom kunstwerk. Ik geloof in herhaling en ruik de stille adem van de catastrofe. Max Czolek danste op techno, maakte techno en dacht iets te zien. Een andere samenleving. Nu bouwt hij drukkamers. Mina, Pam, Dick op de koude steen. Vanaf de koude steen praat ik tegen jullie. Alle poëzie is burgerlijk. Alle gemeenplaatsen zijn van ons. Kom naar me toe. Mijn huisdieren zullen sterven. En ik zal bij ze liggen in de grond. Alle cultuur zal verdwijnen. En ik leef in Utrecht. Zoek naar werk en eet dingen op. Lijst met civiele liederen. Titel van het gedicht is een tribute aan Pasolini. Vanavond wil ik praten met een fascist. Bij zwak licht en bier. Over Europa. En over bazen.
de bazen van bazen. Het zal zijn of we in een saloon zitten, het gelach van een onderwaterstad. En in het halfduister, in elkaars begeerte, zullen we Europa zien en weten dat er iets ouds van ons is afgenomen. Ik eet voor de televisie. Ik ben burger van een staat. Eet magnetronboerenkool. Kijk naar een herhaling van Frasier. Het is mijn plicht de worst te eten en het jusbakje leeg te drinken. Online lees ik een polemisch stuk dat ik ooit schreef en walg van het stijltje, de berekening. Opeens begrijp ik dat ik niet op de toekomst wacht en dat ik wegging bij God, mijn familie, de ziel die in mij huisde. Wat registreer ik? Geen heimwee of dromen van thuis, maar suizeling, woede, dode politiek. Ik haat dit verminkte en ik haat de toekomst. Ik ben een minerale waarheid, omringd door zusters en broeders. Ik ben de parasiet van een duister ding. Door broeders en zusters ben ik omringd en schrik wakker uit een dronken slaap. Ik zit in de nachtbus en zie de maan boven de akkers van Vlakke. Agrarische sector, ik werkte in je. En nu ben ik ver weg van je grimmige schoonheid, die door werkromantiek in een nachtbus toegankelijk is en anders niet. Toch genoot ik van de lichamelijkheid van bollepellen en tulpenkoppen. Maar het is mijn werk niet, ik hoef het niet te doen. Ik heb de biotopen van de kennis gezien en opwaarts ben ik mobiel geworden. Mijn lichaam was mijn zomerbaan. Nu ben ik creatief. Uit onbewustheid word ik wakker op Vlakke, somber eiland, waar ik eerst een religieuze masochist was en later naar de geest van de mensheid zocht. Nu staat de maan boven de akkers in haar eigen afglans en denk ik aan mijn ideeën die dood zijn. Mijn gedaante in Stad aan het Haringvliet. Wat is er hier aan de hand? Over alles ligt de gloed van het private. Maar Stad aan het Haringvliet wil mij iets anders zeggen. Het verenigingsleven ligt stil. Huizen en lantaarnpalen koelen af. Er is niemand op het voetbalveld. Ik neem plaats op de middenstip en zie de lijnen. Over het douchen na de wedstrijd schreef ik een gedicht. Over onze witte jongenslichamen, onze homofobie. De lichamen van mijn teamgenoten waren mijn informatie. Herinneringen aan iets collectiefs. En wat nu? Kamer. Het is overweldigend om iedere dag uitstaande schuld rond te dragen, intiem met het verleden te zijn. Kamer. Ik weet dat wanneer er op dit ogenblik een 20-tal jonge neonazi's zou voorbijgaan, die uit volle borst liederen zongen, een deel van mijn ziel onmiddellijk neonazi zou worden. Kamer. De Nederlandse commune ontdekte dat haar politieke doelstellingen niet gerealiseerd konden worden zolang individuele problemen onopgelost bleven. Daarop veranderde ze haar doelstellingen. Straat. Iedereen was er. En iedereen ging weer. En ik lag tot 12 in bed. Straat. Sociale wetgeving zou veel kosten als ze goed was. Daarom moet ze slecht zijn. Straat. Wat vroeger goed was, wordt slecht. En omgekeerd. Infrascape. Triviale routines vormen een stedelijk leven dat niet samenvalt met het stedelijke, zoals het bedoeld en gepland is. Een vorm van afgestompt verzet, een banale schreeuw. Infrascape. Waar zijn we nu? Waar wonen we nu? Waar lopen de lijnen
nu? Waar zit nu het verschil? Waar is iedereen nu voor? Waar zit de ruimte nu? Waar rekenen we nu op? Waar is het goedkoop? Waar kom je makkelijk binnen? Infrascape. De Nederlandse commune is geen dystopie. Het is een idee dat gestalte wilde krijgen, maar nog voordat de eerste schop in de grond was gestoken, werkelijkheid werd. En tot slot, 19e geklokte gedicht, waarin ik kleren pas. 18:30. Ik heb een gat ontdekt in het hart van de jaren 90, waar ik, als ik zou leven, goed in zou passen. 18:34. Ons verspringende heden, deze eindeloze vergezichten. 18:36. Ik zal bij ze liggen in de grond, bij mijn dieren van vacht. Ik ben bang dat mijn 18:37 hyperfocus iemand daadwerkelijk zal doen sterven. 18:38. Microscopisch schrift, naar binnen geslagen tijd. Geen enkele vorm meer nu. Ik praat als een uitademend spook. 18:39. Wie kan zo spookachtig de tijd opschrijven als ik? Wie kan zo lang een fout maken en er niet op terugkomen? Knipperen tegen het licht en in het donker verdwijnen. Doorleven en winkelen. Ik wil winkelen en mij een mens voelen. 18:43. Ik ben een actor en pas kleren. Ik trek heel veel dikke kleren aan in een sfeervol verlicht pashokje. Mijn lichaam is opgewekt, klaar wakker. 18:46, deze kleren, dit hokje. 18:47, ik beklop mijn buik en constateer dat mijn organen bestaan. Ik hou mijn organen warm in de kleren die ik koop. Er bestaat zulke dromerige marketing. 18:49, ik ben geroepen. Ik heb iets gehoord. Vuur kan ieder moment naar beneden komen en de kuil maken waarin ik mij zal neerleggen. 18:51. Dat de torens zijn ingestort, is zulke machtige, zwart magische taal, dat mijn jeugd ervan doordrongen moet zijn geweest. Ik herinner me gruizige beelden, maar zie me met mijn moeder door een winkelcentrum in Roosendaal lopen. Of bij mijn school staan, mijn halfdode tijd op school. Alleen de markt maakt mij levend, bezorgt mij ervaringen. Dank u wel. Lisa Robertson often explores the boundaries of poetic genres. She works in long, sometimes book-length cycles of prosaic poems, with which she challenges the traditional forms of poetry. Robertson frequently takes a specific theme or subject, the city, pornography, noise, or the weather, for example, and explores these from her own personal but also more philosophical point of view. Her work is always political, in that sense that it refers to the world it derives from and it wants to say something about it. In an interview that I read, she said, "I believe that thinking is emancipatory. That is why it is frightening to individuals and to political regimes and institutions. Thinking is a form of acting, and acting within the space of language. Thinking, examining themes, exploring genres, it's an emancipatory act for Robertson. And language is not just an instrument in this act, but it is often given a physical presence as well.
As she writes in Toxins, and if I sit at my desk in my big coat, it's because words are cold. I think in this warm auditorium we can use some cold words, so please welcome Lisa Robertson. Thank you, Feline. I would just like to thank Sarah Postman, who made the translations that some of you will be reading before I begin to read. It's, I think translation is such an important work, and I respect it enormously. The Seam. 4:16 in the afternoon in the summer of my 52nd year, I'm lying on the bed in the heat wondering about geometry, and the deafening, uninterrupted volume of desire bellows, roars mournfully, laments like a starling that has flown into glass. These are two things that I want to remember permanently. The dog straining diagonally after the hare at dusk last night, and the glittering disco sky. I am no longer afraid of being misunderstood when I state the old men's febrile gadgetry. I don't buy it. What suits me better is to stargaze or to lie in stylish baths. Now it's time to return to the sex of my thinking. How long do I get? A fly moves across the pages of an open book. The pages are quivering. I want stimulants, relaxants, hallucinogens. I'm not good at order. The men who tremble a little bit while speaking about passivity, they're all right. I could compare them to a song. You should live twice in time were I contingent upon your heart, your spleen, or embody the spate, then collapse of love, the living creature. To add gravitas, I am alone, transcribing. If you can never be mine, I'll get some Swinburne. There is the sense of women as impairment's ability. That's how it falls, perilous, unoptional. It was difficult to sing. Using Ovid, maybe, you'd lay your tongue across my art. Loved face, the poem is a hormone. I have no idea what song means that polishes the heart. We press out these voices from the inmost parts to be able to start. Sometimes desire awakens the ears of a whole crowd with copious particularity, with the urgent motions of membranes, with the mystic dialectic of toxins and hormones, more hormones, less toxins, less hormones, more toxins, movement between toxins and hormones, and sometimes their confusion. For hormones can act as toxins, and toxins can also act as hormones, so that the fear of death falls away for a minute. Venus breaks a dew at the borders of everything. Right now, when I think of her, I have no problem with the feminine pronoun. I'm stupid against its animate insult, me with my scaly feet, my rubbed thorax, my vibrating wings, my periodic radiation, my repetitive chant and cunt. A fly moves across the pages of an open book. The wind rifles the pages slightly. I think of girls saying I
in novels, people saying we in plazas and restaurants, students and cops. People's mouths are brutal, portable things. The pronoun is gratuitous expenditure as necessity. I was a sucker in stairwells, a daughter in blouses. I was the only human to ever feel desire for the fly moving across the open book, for the shimmer of gnats above a frugal terrace. I'm stupid against flowers, quotas. I'm stupid against tables. All my cells bust. I got a little shipwreck, a frugal little ship, shipwrecked on a decorated terrace. It's hard not to read this as testimony. I was a sucker in blouses. I was the only human to ever say we. I sat at frugal tables and I undertook the ceremony of brutality or pronouns. I knelt. I bust a testimony. I was a shimmer of gnats at noon. I was living in a hut as a form of protest, and it didn't matter. I lied, and I held it together, and the light was for my body, and the fly was a shipwreck. To thee I went, but I didn't. I shelter my lesion. Some are masters of desire, all deferral and expletives, using the word triumphant while they lounge in their marriages. To choose, to think, to mean, to gather, to eagerly pursue the shimmer that can't cohere above the table, to occupy the silent terrace as the flowers just pour upwards, to be organized towards sugar. Why not? But then we would become enemies. Innovation is not a quality. I want you to really mean it. The truth is, everything that isn't poetry bores me, and within the problem of lamentations, my perennial resistance sensation. I'm telling you things you already know to keep myself intact. There is no everyday life. That was a bribe from the masters. I have taken down the curtains so I can watch the foliage move. To be accurate, to be objective, my idea of myself relates to landscape's unimagined achievement. An event I never sought will shift through the frail silence as I sit in a chair not moving. We have loved nothing brutally. The DNA of loss moves through leaves, some hidden oxidant of vibration played on a disintegrating cassette tape to the tune of "You Are the Tenderness of Strangers," half sleeping on a train. Gods still move by river. The flat warehouses are country-like, and I wonder about silt and trees and chemicals as boats are loaded. What if the body does not signify? Its wee lost cluster starts to fade, the skin opening to the moisture of the season. Its immunities the landscape. Here, by landscape, I mean political economy. To have a bath, to write in bed in a hotel, so obvious and so easy, an entire day till the light starts to fade, to arrive at the long duration of an instability. How to walk with this till the end, speak its tongue like a guest at the discontinuous table. My hands shake, lilacs are everywhere, girls with wet hair. This fundamental torsion, so thoroughly unskirtable, there will never again be sex in 1983, and I don't mind really. Must I fear formlessness?
If it weren't for this, I'd be free, as body organs cast in metals, divinatory objects. To decorate time, I like to spit from moving trains. So much can be passed over in avoidance of the rupture. The driver of the team of 6 horses plowing was a woman, cotton sleeves rolled to the elbow, hands to straining harness, skinny, capable. My kinship with this woman, her 6 huge horses and the surge of their vitality running through leather into my body. We who have no memories at all mount the pulsing tree in evening. Every desire emits a throw of dice. I start a school called How Can I Live? In my school called How Can I Live, in my theory of appearing, I lay out my costume. We don't belong to culture. We're sunsets. We simplify our thoughts until they resemble stripes. Stop hiding from life, we say to ourselves. Our skin itches. I beg you, show me something unknowable. I don't believe in this possibility of knowing. How will you start? The flipped over buses, the strange stuff suspended in the air. While they copulate, they turn their heads towards the east. Tell me now about shame and isolation, the shame that has not even a vocabulary. It distracts us from our purpose. Sometimes I see things and I know right away, like looking someone in the eye. The great health is unknown, gratuitous expenditure towards the material ideal. It is not a metaphor. From now on, everything will be called the middle. Everything will be called the seam. Everything will be called toxins. Everything will be called the great health. Everything will be a hormone. Toxins. Go now. Recite your poem to your aunt. I threw myself to the ground. Where were you in the night? In a school among the pines. What was the meaning of the dream? A rough clay bottle, a carved wooden salt box with a swiveling lid, a tin traveling trunk painted green. What would feel like home? What would a school feel like? I haven't yet been satisfied. Let's organize a pageant. Many boys dressed as nymphs, each carrying an olive branch. What do you see? I'm not looking out the window. Everything is half finished. Where is my seagull? There. Walking between the field and the last houses at 10 p.m., holding the lilacs aloft like a torch, its vital sense of pause. Everything will be hesitation, the acts of transposition, muscular, tactile, olfactory, where the image itself senses. The pinky moon was swishing, all quivering, flanked, heaves, vomits, sniffs her vomit, looks to the horizon, sniffs the air, standing still, looking, ears erect. She was fluttering, falling, fundamentally somatic, fanning like hearts, a distant name in an exotic and privileged setting, Mutia Prada, for example, pulsing upwardly post-metaphysical, and if I sit at my desk in my big coat, it's because words are cold. Now this
the glorious suture or the philosophy of the tree. The tree doesn't have a body. This means when it comes to the need for changing, the tree just waits. It takes all my art to live beside a tree with uncaused devotion and the abandonment of determinism, and I am sad. When I learned grief, its arms changed into the forelegs of an animal, and bark climbed upwards to sheathe its hips. I also longed to be under that bark. I longed for my own hoofs. Then I threw off my green coat and I clenched my hands and I throve, and thriving shamed me. Which brings about a beautiful idea. In history, there is always someone, and there is what someone has made, a polder of half-scale kitchen chairs and used file folders and research as pleasure. This slight revolt distributes itself froth-like over the social surface, and it is large enough to hold everything. It is the liberation of matter. What does that look like? I want to know too, but I think it's not optical. I dream of escaping, running into the cornfield. Inside the cornfield, I find tiny, battered civilizations. They give me something to do. How does it work? Listening to Tom Jones on LP and reading Carlyle? Why didn't I say emotion? Why didn't I say documents? I used the language of a Baroque politics. That was a real lie. Waking up in cabins in 1979, is the polder of happiness like that? The long slash of pure gold opening up behind the utility shed, shabby and powerless, the low lichen, the deep fog. How does it work? That other time, we called our theory toxins. We became adepts of its excellence. We thought our city would be a place, but it is a leak. And I will feel shame, mortal shame, that I am not a tree. How can I make time out of toxins? We were eating these huge boiled flowers. We were always running away from our bodies, and then we weren't. Mostly my sex was blind and stupid, and this was a way to live. The mystic who's in love with time eats an idealized meal. Or is it all quite different? As brutal as the impersonal damp, the non-human body of the damp, feeding the stove of God. Health is unlegislated. It unfurls raw on the table. The extent to which its meaning does not exist ripens. 1,000 years pass. The movement, just outside perception, traverses limbs, skin, organs, hair, as if it were the purpose of this sentiment not to be expressed. Its scale is unknown but pervasive. The one that goes cack, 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 the one that whinnies like a colt at the back of the field. Perhaps they have plundered the mediocrity of capital to parody it as sensation.
The great elaborate theme crumples slowly, heavily, elaborately, nudging forward against the picture plane like a non-supernatural experience that transfigures things by way of fit, drape, weight, mode of fastening, unstoppable reverie, and overdetermination. Sometimes one is an elephant leaving physics behind for cosmology. Sometimes the body is quiet in its great effort to avoid equilibrium. Thank you. The last poet this evening is Raúl Zurita from Chile. His first collection of poems, Purgatory, from 1979, is an unprecedented rendering of the wreckage of himself and of his country after the coup and during the years of the dictatorial regime of Augusto Pinochet. His poetry is a search for a language that can speak of the personal and collective suffering, the trauma of living under military rule. The result is a collage of apparently unrelated registers, languages, and even personal documents that range from a handwritten letter, a medical record, or even a passport photo. His poetic voice, in the poems he will read tonight as well, is often unsettling too, switching perspectives between man and woman, self and the other. You will also notice in the fragments he will read from Song for His Disappeared Love, for example, that there is a constant switch between past and present tense. The past is continuously drawn into the present as a memory that's relived. In his cycle, Bruno Bends Falls, Raúl Zurita writes, "Words are tenuous, the stars are tenuous, and in my imagination I write devastated love letters." The search for words is ever present. Can words even represent the biggest traumas or the greatest loves? Even in imagination, the written letters are flawed already. Words may be tenuous. Raúl Zurita's poems, however, linger in the air and will not be forgotten easily. Please welcome Raúl Zurita. Buenas noches, muchas gracias. Muchas gracias, Lisa, por las traducciones. Bruno se dobla, cae. Uno. Al frente las montañas emergen como una gasa de tul, curvándose contra las sombras. La nieve de la cordillera fosforece levemente, como una gasa que flota. Arriba las infinitas estrellas y el cielo negro. Las palabras son leves, las estrellas son leves. Escuché un campo interminable de margaritas blancas. Se doblan por el viento. Oigo el gemido de los delgados tallos al doblarse. El sonido es chirriante, agudo. Cuando el viento cesa, vuelve el silencio. Bruno. Solo es una línea blanca que cae y se levanta. Arriba de la línea todo es negro y abajo también. Antes está la playa, lo sé. Después el mar, hasta el horizonte y luego el cielo. La noche es una caja cerrada negra. Abajo la línea rompiente suena y es blanca. Bruno era mi amigo. 2. Las ciudades pequeñas son blancas en la noche. Adelante está el mar. Del sol se distingue la línea blanca, la espuma de la rompiente. El mar, la noche cerrada.
Escucho al conejo encandilado frente a los focos. Arriba la gasa de la nieve, las montañas parece un tul que le fuera a caer, cubriéndole la pequeña mancha de sangre que ha emergido de su pelaje pardo. Los focos iluminan otros blancos, otros pequeños pelajes con sangre. Una pequeña mota roja de sangre cubierta con la gasa de la nieve de todas las montañas. Susana es pequeña. 3. Recuerdo un pasaje de mar. Sobre el horizonte el cielo tiene una diafanidad infinita y escucho el silencio que se vuelve inmenso. Bruno era mi amigo. Susana es ahora miles de Susanas. El silencio me devuelve un camino de asfalto al lado de las montañas y al pequeño conejo encandilado, inmóvil. Me detengo y regreso. En el hocico tiene una leve mota de sangre. También en el pelaje del cuello. Casi no tiene peso en mis manos. Oigo el sonido de las margaritas al doblarse. Casi no pesa. Sus incisivos suavemente enrojecidos parecen chirriarle a la luna. Susana tiene los dientes apenas rojizos. Su boca abierta le enseña los dientes apenas rojizos a la luna, como un chirrido. En la imaginación redacto cartas devastadas de amor. 4. Las patas delanteras dobladas, recogidas contra el hocico entreabierto. Sus diminutas garras negras de tierra y luego los incisivos enrojeciéndose. Miles de pequeños incisivos punteados de sangre y la noche. Miles de cartas llenas de amor, aguándose como un pequeño copo de sangre bajo la gasa de la nieve, bajo la venda de tul de la nieve de todas las montañas. Susana dice palabras dobladas bajo el campo, el agua o el aire negro, bajo la tierra de las diminutas garras, las pequeñas garras del conejo atropellado, sus diminutas garras y la tierra negra del campo endurecida en su revés, sus ojos terrosos acumulándose como dos montoncitos de tierra en la noche negra. El cielo es negro, hay margaritas, sus ojos enterrados bajo la tierra campestre que acumulan todas las minúsculas garras. Los ojos vaciados. Bruno se dobla, cae. 5. Las minúsculas garras negras y el pelaje pardo. Los albos incisivos abiertos se van enrojeciendo suavemente. Más atrás, sobre el cuello, los pelos pegajosos de pequeñas manchitas de sangre se han rigidizado como púas. Imagino el cuchillo entrando en el cuello, luego en los ojos. El cuchillo sube y baja como la línea blanca de la rompiente en la noche cerrada. En las manos el cuerpo se dobla. Bruno se dobla, cae. Las estrellas en la noche se doblan, como las margaritas, y las motas de sangre en el pelaje pardo. Los tallos de las margaritas chillan al doblarse. El culatazo y su cuerpo casi sin peso doblándose. La gasa de nieve blanca de las montañas se enrojece levemente, igual que los dientes bajo el diminuto hocico. Los dientes de cientos de Susanas se enrojecen levemente bajo sus labios, bajo la boca de la noche, el mar bajo la noche. 6. Bruno está muerto. Susana está muerta. El campo negro y atrás la gasa sanguinolienta de la nieve de las montañas. La rompiente blanca sube y baja adelante. Las ciudades pequeñas son blancas en los caminos de la noche. Se asemejan a copos de luz, apareciendo de pronto y luego nada. Alguien los oyó. Y ahora son miles de caras blancas, con los dientes levemente enrojecidos y las cuencas de los ojos vacías. Mis cartas de amor, luego nada. Cruzo pequeños pueblos en la noche. Cruzo pelajes moteados de sangre. Ambos son leves. Bruno es leve. Susana ahora es leve. Las palabras de amor son leves. Como la noche es leve. Como los tallos de las margaritas. Sin embargo, ellos chillan cuando el viento los dobla. Chillan y yo los escucho. Mis cartas de amor son leves. Tienen pequeñas motas de sangre y saliva. Vuelvo a casa, dice Bruno. Susana también dice que vuelve a casa. Se dobla, cae. Bruno es una pequeña garrita negra.
Susana es una pequeña garrita negra. Las margaritas se doblan chirriando. Están las margaritas, la nieve de gasa de las montañas, la línea de la rompiente. Yo lloro una patria enemiga. Las pequeñas ciudades blancas esperan a Bruno. Las pequeñas ciudades blancas iluminadas por focos en la noche esperan a Susana. Es día, ellos ya no están y lloro. Canto su amor desaparecido. Ahora Zurita me largó, ya que de puro verso y desgarro te pudiste entrar aquí en nuestras pesadillas. Tú puedes decirme dónde está mi hijo. A la paisa, a las madres de la Plaza de Mayo, a la agrupación de familiares de los que no aparecen, a todos los tortura, palomos del amor, países chilenos y asesinos. El canto a su amor desaparecido. Canté de amor. Con la cara toda bañada canté de amor y los muchachos me sonrieron. Más fuerte canté, el sueño puse, la pasión, la lágrima. Canté la canción de los viejos galpones de concreto. Uno sobre otro, decenas de nichos los llenaban. En cada uno hay un país. Son como niños. Están muertos. Todos yacen allí. Países negros, África y Sudacas. Yo les canté así de amor la pena a los países. Miles de cruces llenaban hasta el fin el campo. Entera su enamorada, canté así. Canté el amor. Fue el tormento, los golpes, y en pedazos nos rompimos. Yo alcancé a oírte, pero la luz se iba. Te busqué entre los destrozados. Hablé contigo. Tus restos me miraron y yo te abracé. Todo acabó. No queda nada, pero muerta te amo y nos amamos, aunque esto nadie pueda entenderlo. Sí, miles de cruces llenaban hasta el fin el campo. Llegué desde los sitios más lejanos, con toneladas de cerveza adentro y ganas de desaguar. Así llegué a los viejos galpones de concreto. De cerca eran cuarteles abovedados, con sus vidrios rotos y olor a pichí, sangre y moco hedían. Vi gente desgreñada, hombres picoteados de viruela y miles de cruces en la nevera, oh sí, moviendo las piernas. A todos esos podridos tíos invoqué. Todo se había borrado, menos los dos malditos galpones. Rey un perverso, de la cintura quiso tomarme, pero Aymara el número de mi guardián puse sobre el pasto y huyó. Después me vendaron la vista, vi a la Virgen, vi a Jesús, vi a mi madre despellejándome a golpes. En la oscuridad te busqué, pero nada pueden ver los chicos lindos bajo la venda de los ojos. Yo vi a la Virgen, vi a Satán y al señor K. Todo estaba seco frente a los nichos de concreto. El teniente dijo vamos, pero yo busco y lloré por mi muchacho. Hay amor, maldición, dijo el teniente. Vamos a colorear un poco. Murió mi chica, murió mi chico. Desaparecieron todos, desiertos de amor. Nos descargaron cal y piedras encima. Por un segundo temí que te hicieran daño. Hay amor. Cuando sentí el primer estrépito, me pegué todavía un poco más a ti. Fue algo, sí seguro fue algo. Sentí las piedras aplastándote, yo creí que gritarías, pero no. El amor son las cosas que pasan. Nuestro amor muerto no pasa. Ay, grandes glaciares se acercan, grandes glaciares sobre los techos de nuestro amor. Ronca, gritó mi lindo. Los dinosaurios se levantan, los helicópteros bajan y bajan, donde yacen los viejos galpones, las paredes muy altas con torres de televisión. Tú podrías aparecer en las pantallas, oh sí, amor. En mis sueños enciendo el dial y allí apareces en blanco y negro. Digo, ese es el chico que yo soñaba, ese es el chico que yo soñaba. Cuando despierto, solo hay heridos en un largo patio y cueros cabelludos colgando de las antenas. Oigan amigos, les grité, esas épocas ya pasaron, solo se rieron de mí, marcaron a los muchachos y a bayonetazo les cortaron el pelo. Fumas marihuana, aspiras neopren, ¿qué mierda fuma, rojo asqueroso? Pero son lindos, aún así yo me arreglo de verlos, mojo la cama y fumo, yo me enamoro de ellos, me regio y me pinto entera, envuelta en lágrimas los saludo.
pero todos sueñan hoy el sueño del muerto, sí, lindo chico. Grandes glaciares vienen a llevarse los restos de nuestro amor. Grandes glaciares vienen a tragarse los nichos de nuestro amor. Las nicherías están una frente a las otras, de lejos parecen bloques. Todo lo vi mientras me daban, pero me viré y mi guardián no pudo retenerme. Allí conocí los colores y vi al verdadero Dios gritando entre los helados galpones de concreto, aullando entre los fantasmales galpones de concreto, mojándome entera de entre los imposibles galpones de concreto. Mula chilena, me insultaba mi madre, ya llegará también tu hora. Me viré por muchos lugares y vi a mis viejos sin salir de allí. Son como Dios. Pero ellos no saben que su cachorra se está muriendo a amor y golpes en los viejos galpones. Ahora me buscan, pobres viejos ateridos, preñándonos de gruesos escupitajos. Juntos, jóvenes y viejos, reventaremos. Hay amor, reventaremos. Hay amor, reventaremos. La generación sudaca canta folk, baila rock. Pero todos están muriendo con la vista vendada en la barriga de los galpones. Grandes glaciares vienen a recogerlos. Blancos glaciares y hermanos sobre los techos se acercan. Murió mi chica, murió mi chico. Desaparecieron todos, desiertos de amor. Me derrumbé a tu lado, creyendo que era yo la que me arrojaba. El pasto estará creciendo, me imagino. En verdad me gustan más las piedras. Creí, no el pasto. Creí que eras tú y que era yo, que yo aún vivía. Pero al irme sobre ti, algo de tu vida me desmintió. Fue apenas un segundo, porque después te doblaste tú también. Y el amor nos creció como los asesinatos. Hay amor. Quebrados caímos y en la caída lloré mirándote. Fue golpe tras golpe, pero los últimos ya no eran necesarios. Apenas un poco nos arrastramos entre los cuerpos caídos para quedar juntos, para quedar uno al lado del otro. No es duro ni la soledad, nada ha sucedido y mi sueño se levanta y cae como siempre, como los días, como la noche. Todo mi amor está aquí y se ha quedado, pegado a las rocas, al mar y a las montañas. Pegado a las rocas, al mar y a las montañas. Recorrí muchas partes. Mis amigos sollozaban de entre los viejos galpones de concreto. Los muchachos aullaban. Vamos, hemos llegado donde nos decían, le grité a mi lindo chico. Goteando de la cara me acompañaban los señores, pero a nadie encontré para decirle buenos días. Solo unos brujos con Mauser ordenándome una bien sangrienta. Yo les dije, están locos. Ellos dijeron, no lo creas. Solo las cruces se veían y los viejos galpones cubiertos de algo. De un bayonetazo me cercenaron el hombro y sentí mi brazo al caer al pasto. Y luego con él golpearon a mis amigos. Siguieron y siguieron, pero cuando les empezaron a dar a mis padres corrí al urinario a vomitar. Inmensas praderas se formaban en cada una de las arcadas, las nubes rompiendo el cielo y los cerros acercándose. ¿Cómo te llamas y qué haces?, me preguntaron. Mira, tiene un buen culo. ¿Cómo te llamas, buen culo, bastarda chica?, me preguntaron. Pero mi amor ha quedado pegado a las rocas, al mar y a las montañas. Pero mi amor, te digo, ha quedado herido a las rocas, al mar y a las montañas. Ellas no conocen los malditos galpones de concreto. Ellas son, yo vengo con mis amigos sollozando. Yo vengo de muchos lugares. Fumo y pongo con los chicos, es bueno para ver colores, pero nos están cavando frente a las puertas. Pero todo será nuevo, te digo, sí, lindo chico. Claro, dijo el guardia, hay que arrancar el cáncer de raíz, o sí, o sí. El hombro cortado me sangraba y era olor raro la sangre. Dando vueltas se ven los dos enormes galpones, marcas de TNT. Guardias y gruesas alambradas cubren sus vidrios rotos, pero a nosotros nunca nos hallarán, porque nuestro amor está pegado a las rocas, al mar y a las montañas, pegado a las rocas, al mar y a las montañas, pegado a las rocas, al mar y a las montañas. Murió mi chica, murió mi chico, desaparecieron todos, desiertos de amor. Canto de amor de los países. ¿Te acuerdas, chileno, del primer abandono cuando niño? Sí, dice.
¿Te acuerdas del segundo, ya a los 20 y tantos? Sí, dice. ¿Sabes, Chileno y Palomo, que estamos muertos? Sí, dice. ¿Recuerdas entonces tu primer poema? Sí, dice. Dice sí. Dice sí, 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 sí. La noche canta, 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 canta. Ella canta, canta, canta bajo la tierra. Aparece entonces. Levántate nueva entre los países muertos, chilenos karatecas y traidores. Levántate y lárgale de nuevo su vuelo y su canto, al que solo por tu amor paisa vuela, canta y toma forma. Si devuélveselo a este, el más poeta y llorado, desaparecido del amor, palomo y malo. Sí, dice. Epílogo. Pero escucha, si tú no provienes de un barrio pobre de Santiago, es difícil que me entiendas. Tú no sabrías nada de la vida que llevamos. Mira, es increíble, es feroz, es la demencia, es hacerse pedazos por apenas un minuto de felicidad. Muchas gracias.